Herbal Keong asli obat batuk segala jenis batuk paling manjur original BPOM KONG, Raja Batuk. Keong adalah obat herbal yang sangat berkhasiat untuk membantu mengobati berbagai jenis batuk. Seperti, batuk berdahak, batuk kering, batuk menahun karena gangguan pada paru-paru, batuk pada perokok yang sulit sembuh, batuk berdarah TBC, batuk 100 hari. Batuk asma, sesak nafas, dan batuk karena alergi debu. Keong adalah obat yang terbuat dari 100% herbal ramuan tradisional pilihan. Sehingga aman untuk dikonsumsi dan tidak ada efek samping. Jadilah pembeli yang pintar. Banyak dijual KONG dengan harga lebih murah tapi tidak ada khasiatnya. Pastikan Anda membeli KONG yang asli dan sudah pasti yang berkhasiat hanya di toko kami. Jangan beli KONG tanpa hologram. Jangan tergiur harga murah. Komposisi: Radix platycodi, 15% Radix glycyrrhizae, 12% Bulbus fritillariae cirrhosae, 21% Pericarpium citri reticulatae, 15% Fructus Scizandre, 17% Radix polygae, 20% dosis dan cara pakai. Diminum, sehari 3 kali 5 pil sekali minum, dengan air hangat. Kemasan, botol berisi Akeong 35 pil saran pengobatan, selama proses pengobatan, agar KONG bekerja dengan efektif. Hindari makan dan minuman dingin, goreng, gorengan, pedas dan rokok. Bagi Anda yang merokok, cara penyimpanan, simpan di tempat sejuk dan kering. Terhindar dari sinar matahari langsung. Perhatian, jauhkan dari jangkauan anak-anak. Bila sakit berlanjut, hubungi dokter. Untuk informasi lebih lanjut, silakan kontak via WA ke 085712295169. Perhatian! Semua produk yang kami jual kami jamin original. Cara pemesanan, call SMS WA di HP 085712295169. Ketik pesan tanda pagar herbal Keong tanda pagar jumlah tanda pagar nama tanda pagar alamat lengkap. Disclaimer: setiap orang akan mendapatkan hasil yang berbeda-beda tergantung pada kondisi tubuhnya masing-masing. Jika Anda memakai dosis sesuai yang kami anjurkan, Anda akan merasakan khasiatnya secara maksimal.